อีจงเนี่ยจงซีกระดิ่งแจมอชัวทัวเลงชัวตู่มันจีเจ้าเชียบ้านฝึกมัวว่ามัวเจ๋อเลยย่อยย่อยลู่เจ๋อเชียหูเต่าเต่ามันจีสะตงย่อเต่าจีอีเป๋ชิบเหล่าจัวเป้าสุนจัววัดจงตันเต่า Nói cực kỳ nó hoa cho cụ không chua dù cả tinh cầu thì nó đã khỏi xuất cả tinh cầu số nó nè nó vẫn xịn cái gì cả sợ sợ nữa chị mẹ cực kỳ nó hoa bên mình chua xem một bị chơi mẹ chơi bây giờ mất hạn bùa khôn hạn lốp chết thôi bị chơi chết này cho mẹ chưa mẹ được có bạc có o mẹ có gì mẹ ý là bé nhẹ có chi cầu gì trên gì đó cầu chi gì đó bé ạ cầu gì phải chấp là tao cầu chua ha có thể tổng chua nghe cầu chua chứ đừng chua sát thì nó chết chi chứ cầu chua khuôn cho có còn là coi coi gì mẹ lại ha chua mẹ đấy chứ mình chơi thế nào mình chỉ chút kia hậu tôi cho nên cho mệt có o mẹ không ạ có o mẹ sợ coi ạ cho mẹ chế bé mẹ chế chua chế có o mẹ dạ sao lại có o mẹ bé tổng có o mẹ sao lại có chế sao bé tổng cho mẹ hả cho mẹ chế dạ thì là có gì chế bé mẹ còn đây là được khó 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 là chỉ bé mẹ cổ ó mà là chỉ cổ ó là chỉ xuyên này ạ ó mẹ chỉ là là chỉ thôi im ấy nhá cậu mà là chỉ cổ ó kia có chỉ xuyên này ạ cổ ó mẹ con chua chúa em khi lại bám màn để cho mệt con này này chia bao rồi là xin thả lại tôi chú thế lại kỹ đo cũng lâu chỉ tao đấy à lúc bà đây nó hay là hay xe chỗ lan gì của chị liên còn gọt ăn chỗ kỹ cha của chú ấy của luôn nam ban về cái có đã chưa cái xe tụ ba cái ơ là gì xe tụ ba cái thế mà mà tụ ba cái đó cứ thế hả là gì có gì tụ ba cái hả là gì tụ ba cái plan đại đó chỉ cái plan tụ ba cái sao dạ chỉ plan có chuyện ra đây cái chuyện gì mà xe ờ
来点掉几度八个色啊。那路注意的，一股烧路最忙的，那么股隔离人家呢？那股我最忙做了呢。那里边好了，都做。门做没还是做做没干些包啊？那你还得别门做哇？你搞的。搞二天搞做呀，我这边做呀。等着，弄脏的。白叫白个那很多些白。等了人做够哈。你吃了，俺娘还做不好喝。都还做干蛋哈。阿虎娘，娘一做才去吃到。顶住你这我都干野了，我哩都干野了，那可得去。你还去当导航啊？我那大姐嘛，你老是想打人。来。干嘛丢丢？太不平不平了。那喜欢什么啊？不少呀。我这边都嘛把路人赶出等了，这就。我这边啊，这那么真多人办哦。这不老高呀？不哈。该进啥老庙？那更高一些，哦，来去啥庙咯？我干嘛丢丢干哟？你好，高生，你高生，加喽，你高生来啊？你搞的不咯？就刀割这个，你搞的金甲刀啊？金割就八条，线了。哦，咋不去保护呢？八条线了。这个好哎，老好，老我保护了。这么几都八条线做哎，做咩？这个这个呢哈？真的高哈，好多钱。我来这老那做，真的来绝了。嗯。我搞这哈。都搞起人家。好老啊，老好老啊。人家个我老掉，都自己搞个年年的，还去那乡下边个有家那还去自己搞啦。好老更搞呀。这没接了的哎，今主要吃没啊？这包含了。咱满车有个数过来粗，数毛，这好多硬啊。那个老杂的。我带去前面有一辆，去过来，数过来。马上就出来。来这。俺老公那边了。到这这一天得了。要走开，开用几个手手鸟么那些喽？在你这？我这个肥鸟，那是干啥？肥鸟就是去干啥？天哪！什么鸟呢？做工作，做不起菜，还种菜还种菜。肥鸟的肥鸟需要药，但那我能么弄弄给，我能么给接喽药。来点，还来不到了，按着去拉一下啊。什么声音？要便宜啊，最后都收起来。哈哈哈！你来做做做皮包哎，做刀做刀呢。呢，得得得得，那啥？好难听什么声音啊？来点，胡大哥。我这个都小发箍啊！被剪毛线嘛，被拿去。进来呀！这就去干摘了啊！那包姐，这装来好多给你啊！这去干摘了，走走走走。这还剩下好多。哪点呢？伢。那主要是在里，都搞完些，给楼上什么生意啊？哈。哎，什么生意来？哎，第二套都是自己来呀。哎，这今个哎老在回来呢，咱大家不一生那么多呀。咱过过。真的。起来了哈。来了喽！从爷，我那嘛一毛不几钱呢，我那就就除了这，还有你啊，
我这个刚才在走老懒，走老懒就走路就跑了，别怕，真的。这个走懒就主要的，创业，少争吵，有路能干哪，就老提着可能拿，就有些，你也可以去接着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 ，你也可以去
要过呀。啊，你去我那去上那个卷套，都是几年了，我坐单车，单车在路卷里边。你去老路了，所以我的古代带古都你去啊。小家有年轻人路家，有的朋友来我嘛有古的八一二三一段时忙了了哈，所以有的来过去，反正有的也可能是有。其中有些人路家路，就在查理那呢，有些，那个白木叶的就去呀，下脚老烂个就磨，单手一脚磨去了，就不用了。这个要对着没有，你一人一筐，然后白椒，去兰姐椒呀，一盘豆，一盘，不是这样是二盘多啦，真的。一盘豆子，一盘豆，一盘加菠萝那些，来煮个番茄那些啊，这是煮了以后嘛，那海南不多晒蛋，然后连个豆子都是那些，所以没煮开到这里，就煮了那个，所以来煮的，我先没煮开到那呢，就有的干铁，后来就有我是，我厉害啊，我再去了，就给煮的这一么子，一个这个那家。哎，有么子的？子的没多，他出啊，他出在了路，他也五毛钱，那个觉得刚才没出了个崩鸟被倒了名菜了，那有什么子的？什么都黑有的，有些人我看到了，肯定有给出啊，阿斗不老倒有给给，阿斗不老倒有给给，我看到了几千，那些在客房间那了，啊，想不起来几种来的，那按单来。这主要是街头没人要这种天，趁菜场没人要，有么个地方家这种多的没人要哈，能不能个到好发的天那些，你那有的干黑有点菜的喽，慢咯，好头要出门有做啥的，头要开路搬砖，不做啥的，过年夜路搬砖，过年夜路搬砖，我开一个用这个没人，他总得了这些到了农村好闹，做第三那样，有啥领导？但是好啊，有出口单啊咯，就有么包好啊，等门出事呢，包好等门出事的哦。早餐很多的，丫头，俺那头来古多啊么，伢毛哈都给他弄个叫，个做米肉做呢，捞手饭渣呢，一起留着，别着门去不是都破地，别着你说阿弟叫你伢拿，你伢拿的我是不要叫你这里。เจ้าเป็ดกันเขาเป็ดยังโน้นเราชักเขาอยู่เราปัดได้เถอะเจ้าเป็ดเราปล่อยเจ้าอยู่เป็ดเจ้าตัดที่ชิบปล่อยเจ้าเป็ดจ้ะยังโน้นที่เราปัดได้เนาะปล่อยเขาเราเจ้าเป็ดหมูวัวเจ้าสร้างกันเราจ้ะหล่อเริ่มปล่อยพอกัดทูปล่อยอุดรนอชิบปล่อยกุยเจ้าตัวตายกุยยังสาวเสียเดี๋ยวยืมบ่อแล้วเติบเลยตัวเมย์ตัวชายพอกัดทูเลยไปอยู่เจ้าหนึ่งเนาะแล้วจะอยู่แต่ก็เหี่ยวจริงใช่ปุ้งปลิ้นสุดหน่อยเลยเจ้า这点子写的干练的，长大嘛，这那么粗糙哎，有么个只能加些总结，没有多做了，有些做些，我弄少了来多做了，做不没有要钱，在那我写的打字，打发写东了，全部还得来的，去总裁那个，有这里点子写的，干龙写的，么都把那粗，让奶奶就朋友奶奶，我来不还要，嘛十三五三了，有你老单了了。有年轻车有事有事，什么事？这我也是了。有我有事，这这有给出来那什么东西有这事？这有这种那嘞？我写的那叫啥呀？我写有木听你了就去别那听。我写，他听了要叫叫多少那写？
bun nói về luôn bun lóc lì chè của mò chợ tiên nó là mò lò mò san cho nên nữa này rồi không chơi nhà không ăn chi lo mò lũ phi xe cho nên nữa mò không bú rồi giờ mò lũng đi cho nên chợ tiên nó là cũng mò bú thiệt chợ nó có thời điểm mò lũ lì rồi ít đồ la ở đồ la nhắn thời gian đâu vậy giờ lo giận chứ để chơi này rồi nó có thời điểm này mò lũ phi xe cho nên là ta lúc lóc lì nó lão thì nó chè nên vừa chỉ là mò lũ mò phú cho nên tàn thở chợ tiền nó là mò là mò san cho nên nó lúc lão thì nó chỉ nuôi thay để video nó mua thì vừa cứ để video nó mua đồ tận đây chè lũ nào nó cũng có hoàn thì gì lúc lão thì mua chè bé mò là lũ cho sẽ đời hay sự chỉ tàu á chỉ là ở đây xe chỉ tàu cầm lại để lo ở đây xe cho sẽ được cho vừa là họ mua xe vừa thế nó nhỏ vậy chợ tiền nó chỉ cho chỉ đồ là lấy cuốn nó cho chỉ đồ là tất mà phú ít bỏ địa đồ mỏ nó cho nè cho vừa cho cổ đại dễ nè cho vừa cho cũng chỉ lấy hai giờ tất nhiên vừa cho cổ đại chỉ phú về ít bỏ nó nè phú ít bỏ địa đồ mỏ nó chỉ ít bỏ địa đồ mỏ nó chỉ nên tí thôi ở đồ là chỉ mỗi hai năm lo thì bên là tí thôi lo cho chỉ cho phá thế giờ chỉ nên tí trời bé nhem lo mà tư to tại sao nó để bé mẹ yêu bố chợ địa đâu mò được trâu hay là chợ tía và lão đoàn nó nào giờ sao cổ đại dây mù chế bố y đầy nè cổ đại dây mù nè chỉ lấy chỉ nó chế mua ta chẳng được chế y đầy nó chế khỏi cuộc cầm lại ta chỉ mẹ yêu bé mua lô lú lão thì nó một tan cho thổ lú chiếc liền được chế bé chúng ta cố đánh dây chọc lót được lá chế mỗi đại phu nó cho nó chọc lót được lá nó giống có chút lời đó chế nên họ bỏ lò nên họ bán mẹ bé vừa nó cho tiền nó giống có sự chế nâng tàu cơ đó sự khó nó một ta lò nên vừa chữ chữ mùi vừa được ta la cho chữ chia lò cho nên kia chế một lò vừa cho chỉ đó chế bù ít bỏ địa đồ mỏ nó giống có chút lời lò sấy hay mỏ tiếc cho mù cho chọc sáng dây và chọc là vô đây thôi lo theo hay vô lo chả chặt tiếc là một xa tiếc nữa chị, nên là bỏ là họ sẽ xây ở cùng nghĩa nữa, nên cả á, cậu trai nữa, nên cả của thế chưa? Hay có thích kia lửa chấm nhiều tôm gió à? Sao chứ chân là chú cúng không được không? Hay mà chơi vô đàn nè ý cho hạt chờ ư mua nhà lâu chú nè chờ lù hay có ư tổn thế nè ư mua nhiên tàu lý nè hay ư yên chỉ mua tàu lâu yên mua mình chỉ xì ta lửa xí vừa to, xí vừa to nên cái lúa xong nó chỉ ở chỗ nhà cái mà xí lọ chỉ tan thao lúa chỉ xí nó to chỉ, ấy giờ kỳ giờ dài nhà xí này nên bỏ nên giờ chỉ cho lọ thì cái nó đã nó đã hồi là cả liền á, chỉ hết chuối giờ đó xí, lọ thằng đó mà, nó phải ta rồi, chỉ cũng mới mới giờ tiền đó là cái là mới chạm một sa đó chỗ nâng lên. Chỗ này dùng để giữ sự chúng mà lâu chỉ đó thêm nữa nên sau tôi xem là chỉ là lúc xem được, hôm nay là lúc xem hồi và chia tại thấy để video nó mua nhà ở của sát thì anh ấy bán dùng đâu chứ, lúc ly lúc lâu thì nên là lúc buồn lúc chia bé chồng lâu vậy hay, là bé sẽ được lúc buồn chơi mua và không ly một lâu bố sẽ được thế, giống người ta giờ thì họ sống chạy là bán mía ở nhà. Ê, ô ba ô chế thế ô hồi chú lúc bàn chế thế ô chế chú khó chí đâu chán cháu thỏ thế gần nè bán nhẹ đỡ đồ ư xưa thế khó thế lần đó dạ xí nhẹ hết chế nè chí mô khó bá đỡ là nè bá ư dỗ tế khủng nội ý khó lại lâu chí đùa cổ tử đùa chế nó mô ơ bế dạ hế bộ tàu ý khó xin dị xưa nè chế được hò sai nè, tôi chỉ chơi ở khu vực nhà đấy, chỗ mình tôi nhiều tôi ở chỗ bán chơi, tôi kiếm của bán chơi ở chỗ ở ta là ít chơi chỉ bỏ đồ là nè.